RAEBE Timor-Leste hamutuk Xefe Gabinete Sekretáriu Estadu Floresta, César Tino Nazário dos Reis Carvalho, akompaña husi Administradór Postu Administrativu Forré, Delfim Gusmão, Diretór NGO Fundef Carlos Gonçalves, lia-na'in no komunidade sira hala'o inaugurasaun regulamentu suku Lactoz, liuhusi serimónia kulturál tara bandu ne'ebé hala'o iha suku Lactoz, Postu Administrativu Forré, Munisípiu Covalima, kinta-feira foin lalais ne'e. Ita haree katak eventu ida tara bandu ne'e iha fatin ida suku Lactoz ne'e importante tebetebes ba iha postu ida-ne'e, postu Forré. Tanba programa ida hanesan ne'e atu kesi ita-nia komunidade, hodi haree ba ita-nia rekursu naturais, natureza sira ne'ebé mak iha, liuliu atu proteje ita-nia ai-horis, ita-nia flora ho fauna ne'ebé mak iha suku ne'e nia laran, fó importánsia tebetebes ba komunidade tomak para atu kumpre lei no orden ne'ebé maka hotu-hotu iha kesepakatan bersama ba iha be tara bandu ida-ne'e. Aleinde ne'e, reprezentante RAEBE Timor-Leste hateten, atividade tara bandu ne'e sai hanesan tradisaun kulturál ida ne'ebé enkaixa sira-nia regulamentu ne'ebé atu regula aktu sira ne'ebé kontra regulamentu rekursu naturais iha suku refere. Di'ak, tara bandu hanesan asaun kulturál ida ne'ebé maka tradisionalmente enkaixa ona nia regulamentu sira-ne'e atu regula aktus-aktu sira ne'ebé maka kontra, liga liu ba iha entre ema ho ema, ema ho animál, ema ho ambiente, ema ho floresta ka ema ho natureza. Serimónia tara bandu ba loron ohin hala'o iha suku Lactoz ne'e hanesan atividade ida, komponente ida husi Community Based Natural Resource Management ninian. Ne'ebé atu iha ne'e atu haree ba mota tafara ninia ekolojia, ninia floresta sira, atu proteje ita-nia rekursu naturál sira ne'ebé maka iha bases hidrográfikas tafara nia leten. Entaun tara bandu ne'e hanesan komponente ida husi komponente sira seluk. Wainhira tara bandu ne'e hotu tiha, sei iha monitorizasaun. Monitorizasaun ne'e mós la'o ba fulan 24, ne'ebé sei husi JICA GCF ninian. Iha regulamentu ne'ebé ke hosi Estadu fó mai ami, mai iha kultura, ami katuas adat lia-na'in sira tuur hamutuk, ami relijiozu, be kona-ba tara bandu, lei ne'ebé ke ami hakerek, ami fó ba ami-nia na'i-ulun sira ne'ebé ke hosi nasionál, mai implementa iha ami-nia suku, ami haree ba kapás la halimar, tanba durante ne'e ami-nia suku laran, sasán sira ne'ebé ke ami povu kuda, hanesan animál fuik, hanesan ai-horis, sasán sira ne'ebé ke iha ami-nia to'os laran, animál sira, povu sira, halo estraga barak liu. Ne'ebé lei ida ne'ebé ke implementa ba iha ami-nia suku laran ne'e, ami kontente tebes. Entretantu, Programa Partisipatóriu Planu Utilizasaun Rai no Avaliasaun Vulnerabilidade Mudansa Klimátika ne'ebé realiza iha suku Lactoz, hetan apoiu fundus husi JICA, GCF, ka Japan International Cooperation Agency, Green Climate Fund, Governu Timor-Leste, liuhusi Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta, no fó fiar ba NGO RAEBE Timor-Leste, ho nia konsórsiu NGO ACAE no Fundef.